teema, et mul ei ole slaide, ma räägin rohkem sükest võib-olla ümmargust juttu, täpselt tehnilist dokumentatsiooni sellist ei ole, aga meie firma on nüüd kahe erineva kliendi kaudu seotud läheneva elektrituru avanemisega ja meil sisemiselt juttu rääkides sellest tuli mõte, et võiks siinset seltskonda harida sellest, et ühest küljest mis see üldse tegelikult on, et selle kohta küll on pressis ja mujal räägitud, aga see tegelikult minu meelest liiga selgelt ei ole seda tehtud ja natuke seal ka taustal sellest nii-öelda või sellest süsteemist üldse, et siin tehnika nii-öelda või tehnoloogia inimesed nagu te olete, et võiks nagu huvi tunda natuke selle süsteemi üle, et mis see elektrisüsteem on ja et veidi laiemalt nagu, et mis seal taga on selle erinevad elektrihinnad ja kõik see, mis nagu hoiatatakse, et elekter läheb hirmkalliks ja kõik see muu, et mis seal taga on. Ja natuke võib-olla ka nendest süsteemidest, mis siis seda toetama hakkavad järgmine aasta, et see kõik toimiks ilusti. Et mõtlesin, ma sodin natukene. Kui paljud teist üldse teavad, et järgmine aasta elektriturg lahti läheb? Mõned vist ei tõstnud kätte, et mõned ei tea. Jah, oleks pidanud teistpidi küsima, aga ma arvan, et nad ei oleks julgenud kätt tõsta. Jah, no okei, kes ennem ei teadnud. Aga mis see tegelikult tähendab, siis ma joonistan natuke selle tausta, et mis see elektriturg on ja kes siin nagu midagi, siis nagu, mis see lahtiminemine tähendab. Et elektriturule kõigepealt on, joonistame tootjad. Tootjaid on, Eestis on küll üks suur tootja, Eesti Energia oma elektrijaamadega, aga tegelikult neid tootjaid nii Eestis kui ka Eestist väljapool on veel, kes nii-öelda müüvad oma elektrit, mida nad toodavad. Ma teen siia mõned tootjad ja siis on tarbijad, kes siis seda elektrit tahavad. Et tarbijad on, neid on väga erinevaid, et siis meie enamus kodutarbijatena tarbime suures piiris ühe palju, kuigi meil võib need omavahel erineda mõnel 2, 3, 4 korda, et kes elab majas, kes elab korteris võib-olla või kes üürib kuskil mingit väikest asja, aga siiski on suhteliselt väike võrreldes mõnede suurte tootjatega, kes võivad Erki aita välja palju nagu kõige suurem võtab Eesti nagu elektrist umbes. Ja, et selles mõttes, et need mastaabivahed on päris suured, et kui palju seda elektrit tarbitakse. Aga neid tarbijaid iseenesest on muidugi oluliselt rohkem kui tootjaid, aga nüüd, ja selgelt on põhimõtteliselt nüüd kuidagi peab tootjatelt see elekter tarbijateni jõudma, ehk siis siin vahel on elektrivõrke ja joonistan seda kuidagi niimoodi, et näiteks joonistan siia, kahjuks värve rohkem ei ole, aga ma teen siia näiteks mingi, need on, see on liiga kirju, teeme siia mingi teise võrgu, et need põhimõtteliselt on ühendatud ka. Elektrivõrke on mitu, elektrivõrkudel on erinevad omanikud. Selles mõttes, et see, kes on ühe juhtme nii-öelda vedanud, temal on elektrivõrke. Kõige väiksemad elektrivõrgud on kuskil mingid vanad nii-öelda nõukogude ajast jäänud mingid tööstus, ma ei tea, kompleksid või mis iganes, kus ühel mingil mõnesaja ruutmeetrisel või mõne hektarisel territooriumil on siis erinevad firmad, kes kõik, kelle vahel on juhtmed laiali veetud, see, kes seal neid juhtmeid nii-öelda haldab, tema on seal kohalik elektrivõrke. Samamoodi on kõige suurem elektrivõrk Elektrilevi, kes on ka endine siis Eesti Energia jaotusvõrk, uus nimi Elektrilevi, kellel on enamus Eesti elektrivõrgust, kellele kuulub. Ja tegelikult võib joonistada ka siia vahele, et on veel siin vahel siuksed, ütleme, võib siia joonistada magistraalliinid, mis tegelikult kuuluvad Eleringile, kes on siis täiesti sõltumatu elektriturul, kes siis hoolitseb, et Eestil nagu siuke üldine elektri siuke vereringe toimuks kõigi nende võrkude vahel ja et oleks olemas. Need võrgud võivad olla täiesti
siit võib edasi hargneda kellegi teine väike võrk ja siit võib veel omakorda edasi hargneda, et need ei ole kuidagi mingis süsteemis või kuidagi omavahel loogiliselt seotud, need võivad olla lihtsalt järjestikku niimoodi. Ja nüüd on küsimus, et elekter on teatavasti nii, et kui eeldades, et nagu kaitse on sisse lülitatud, et kui siis siitpoolt seda elektrit sisse lastaks, siis siitpoolt aga tuleb, et nagu see elektrisüsteem toimib. Et nüüd küsimus selles, et kuidagi hakkab toimuma elektri ostmine ja müümine, et mida see tegelikult tähendab. Et mis siis juhtub, on see, et kuigi need, näiteks see tarbija on konkreetselt selle võrgu küljes, mis kuidagi siit on nii-öelda kõige otsem tee või mis iganes on siin või üks tootja on nagu teise tarbijale lähemal, siis sellel tegelikult, ütleme, selle elektri müümisel ei ole väga oluline tähtsus. Ja kuidas see toimib, on niimoodi, et see on, alati on see on suletud süsteem. Siit, kui palju toodetakse, siin on alati mõõtmine peal, kui palju toodetakse ja kui palju tarbitakse ja mõõtmine peal. Ja see on, selles mõttes alati saab tasakaalus olla. On kindlasti mingid kaod, aga need on ka mõõdetavad, et see selles mõttes on, total on alati teada, kui palju sisse tuleb, kui palju välja läheb. Mõne tootjana võib vaadata ka seda kaablit, mis mõttes, et kui me teame, et ühel konkreetsel, ja see arvepidamine toimub tunni kaupa, iga tunni kaupa, kui on teada, et kui palju tema siin tootis ja kui palju need kõik tarbisid, kui palju teised tootsid, siis on põhimõtteliselt see kaod veel ka siin võivad olla, aga põhimõtteliselt on teada, mis siin toimub. Ja nüüd edasi on nagu tegelikult täiesti võivad teised turul, nii-öelda teised täiesti sõltumatud isikud klaarida seda omavahelist arvepidamist. Et see tootja ei pea suhtlema kõigi tarbijatega selleks, et oma elektrit maha müüa, ja tarbijad ei pea mõtlema, et milliselt tootjalt nüüd see konkreetne elekter tuleb, mis temal siit juhtmest lõpuks lambi põlema paneb. Ja selleks on siis need elektrimüüjad, kes on selles mõttes, nad ei ole kuidagi siin pildi peal kuskile külge füüsiliselt ühendatud, selles mõttes nad on nii-öelda, võib öelda, et virtuaalsed või nagu selles mõttes, et nad ei ole kuidagi selle elektrisüsteemiga ühendatud, aga neil on elektrimüüja, on siis selline või õigemini täpsem on nimeta, võib olla ka ostja selles mõttes, et elektrimüüja on keegi, kes ostab elektrit kuskilt ja müüb seda kuskile maha põhimõtteliselt kellegile. Ja ta võib siis seal ise neid valikuid teha, et kuidas ta seda korraldab, kellelt ta ostab, kellelt ta müüb. Ja täpselt samamoodi on siis neid müüjaid võib-olla mitu ja tootjad ja tarbijad saavad siis valida, et kellelt nad ostavad või müüvad. Ja mis point on selles, et kuna suvalisel ajahetkel, nagu ma ütlesin, see süsteem on nii-öelda kinnine, siis alati on võimalik, nagu kui on teada, et see tarbija on nagu mingi müüja ühe juures ja see tarbija müüja ühes, teine on müüja kahe juures, siis ükskõik, et sõltumata, kus selle võrgus nad on võimalik välja arvutada selles mõttes kokku see, et kui palju selle müüja tegelikult küljes olevad tarbijad seda elektrit tarbisid, ehk siis kui palju see müüja peaks neilt nagu raha küsima, ja teisisõnu on tootja juures teada, et kui see tootja müüb oma elektri sellele müüjale, siis et kui palju tema seda nii-öelda sellele müüjaga peab arveldama selle elektri eest, et see on kogu aeg teada. Ja selles mõttes see annab võimaluse, et need müüjad on täiesti nagu sõltumatud selle süsteemi nii-öelda ülesehitusest, kui keeruline see on, et ühel müüjal võib olla, et ta ostab tootjalt, kes on näiteks Narvas, aga tema üks klient on kuskil Võrus, teine on Tallinnas või Saaremaal, kus iganes, et see võrgu nagu topoloogia ei ole üldse kuidagi seotud sellega, kuidas see elektrimüüja oma äri teeb. Ja siis on see üks Elering, keda nimetatakse süsteemi operaator, kes on vastutav selle eest, et see nii-öelda total siin õige oleks. Tema kõik need müüjad raporteerivad temale selles mõttes ja kõik, üks oluline asi, mis ma ära unustasin, nende mõõtmiste eest siin igas punktis vastutab see võrguettevõtja. See on väga oluline, et kuna selle elektrimüügiga tegeleb teine, et siis võrk hoolitseb selle eest, et kõik, mis tema võrgust läbi käib, tema peab selle üle arvet. Et võrguettevõtja teab öelda, et tema võrgust käib nii palju läbi.
ja selle kaudu, kui need võrguettevõtjad raporteerivad selle Eleringile, Elering saab arvutada seda totalit, et teiselt poolt kõik need müüjad, kes ütlevad, et siin on need, mis tehingud või tähendab, mis osapooltelt nad ostavad ja müüvad, siis et see nagu nii-öelda oleks null kokku, et lõpuks kõik, mis nii-öelda toodeti, oleks maha müüdud või vastupidi, et kõik siis nii-öelda, mis on nagu tarbijad tarbinud, et oleks teada, kust see tuli, et see arvepidamine nii-öelda, see nimetatakse bilansihalduseks, ehk siis see, et see oleks nagu korras. Ja siin nüüd, kui me liigume selle poole, et miks see nii-öelda tunni täpsusega on või kus see nagu oluline ongi, on see, et nende tarbijate nõudmised erinevatel ajahetkedel on erinevad. Ja nüüd, kui me jõuame siiani, et on see elektribörs, kuidas see toimib, et siin tuleb nüüd see, et mida need müüjad teevad, nad võtavad kõigilt oma klientidelt tegelikult nende eeldatavad vajadused, siis tootjatelt see, et kui palju nad eeldavad, et nad toodavad ja tarbijatelt see, kui palju nad eeldavad, et nad tarbivad. Reaalsuses, kui me räägime kodutarbijatest, siis keegi meilt nii-öelda ükshaaval ei hakka küsima, et kui palju sa plaanid tarbida, vaid seda tehakse prognoosidega, see on üldjuhul see nii-öelda kodutarbijate mass käitub küllaltki ennustatavalt, eriti kui see nagu summana on, see on nagu suhteliselt lihtne funktsioon ilmaoludest ja veel mõnest tegurist nagu tegelikult, et kui palju need kodutarbijad tarbivad. Aga see ennustamine ette, nii-öelda see prognoosimine käib üks päev ette. Ja nüüd elektribörs tähendab seda, et iga päev ütlevad kõik elektrimüüjad börsile, et või siis tegelikult õigem oleks öelda vahendajad või väga täpne termin on avatud tarnijad, aga ma meelega ei kasuta seda, et see ei anna nagu seda sisu edasi, et milliseid tehinguid nad on valmis elektriga tegema. Näiteks, kui üks müüja ütleb, ja seda öeldakse iga tunni kohta järgmiseks päevaks ette. Ehk siis elektribörs, kui aktsiaturg on selles mõttes selline kogu aeg nii-öelda laivis, et seal on kogu aeg mingid ordereid pannakse, et keegi tahab midagi osta, keegi müüa, kui leitakse nii-öelda match, siis see tehakse ära, siis elektribörs töötab veidi erinevalt. Elektribörs on niimoodi, et iga eelmine päev, järgmise päeva, iga tunni kohta pannakse välja siis soovid põhimõtteliselt nii nõudlus kui pakkumine, ehk siis kes tahab kui palju müüa, mis hinnaga ja see on iga tunni jaoks eraldi. Et ükski nagu tund ei ole teineteisest sõltuvuses, et see korraga nii-öelda arvutatakse välja 24 erineva nii-öelda tunni hinda. Et näiteks soovime osta 10, aga pakkuda on ainult 8. Saab küll tekkida. Siis mõned nagu jäävad ilma. Pigem tõenäoliselt, see on väga teoreetiliselt, pigem on see, et mis siis juhtub, on lihtsalt osad need pakkujad on öelnud, et nad on, tavaliselt need pakkumised on nii, kui me ühe tunni sees ütleme, et ma olen nõus mingi, ma ei tea, 30 euroga näiteks tootma mingi, ma ei tea, 1000 megavatti või näiteks, aga et kui keegi on nõus mulle rohkem maksma 40, siis ma võin ka toota näiteks 2000 megavatti. Ja nüüd ongi see, et ja tõenäoliselt suurematel tootjatel on see vabadus suurem, et näiteks tuulikud ja hüdroelektrijaamedel on natuke mängimisvõimalust, et hüdroelektrijaamad ütlevad ka näiteks, et kui te olete mul ainult 30 nõus maksma, siis ma nagu teen 1000 ära, aga edasi ma panen oma paisu kinni ja ootan nagu, et äkki tuleb parem aeg. Aga tuulikumehed tõenäoliselt ei saa, nemad vaatavad, et mis tuuleprognoos on, ütlevad, et me tõenäoliselt rohkem ei saa teha. Põlevkiviahjud seal nagu põhimõtteliselt seal Ida-Virumaal, sinna on nii palju, kui mehed alla viskavad, sealt enam-vähem nii palju tuleb, ja siis on veel varuks tegelikult need meie kaablid enamjaolt küll Läti ja Venemaa poole, sellepärast, et see palju Soomest läbi tuleb, on piiratud,
aga sealt Läti ja Venemaa poolt nagu saab ka nii-öelda reservi juurde, millel on ka tegelikult täpselt samamoodi hind ja mis läheb kõrgemaks, et noh, põhimõtteliselt sealt Läti poolt müüb Latvenergo vist on ju nii. Ja Elering lõpuks jah, nagu Elering. No jah, et põhimõtteliselt on mingid pakkumised, mis on kuskil siin nagu, et kui te lõpuks olete nagu nii palju nõus maksma, siis nagu leitakse veel neid lisaressursse, et seda elektrit toota. Et see jah, et lõpuks on nagu Eleringi kohustus see nagu leida see ressurss või need nagu reaalsed füüsilised ressursid, aga jah. Siis omakorda on selline olukord on võimalik, kui näiteks nende firmade jaoks hind on sujuv, kogu aeg nagu ujub ja nad ei tea nagu palju see nagu järgmine nagu päev maksab tegelikult, aga kliendi jaoks on see hind fikseeritud, nagu mina tahan nagu, siis mõned firmad lähevad lihtsalt pankrotti, et nad ei saa nad nagu müüvad seda nagu, ostavad kallima hinnaga, kui nad... Sa mõtled, müüjad lähevad pankrotti selles mõttes või... Okei, no seda teoreetiliselt on võimalik, täna seda veel Eestis juhtunud ei ole, teoreetiliselt, kuna nüüd see turg hakkab kõigile tekkima ja seda, mis tänaseni on toimunud, oli turu avanemine 2 aastat tagasi vist umbes. 2 aastat tagasi umbes suurematele ettevõtetele, väga suurtele, aga neid on börsil neid nagu tehinguid ja pakkumisi välja panevad, et nad ise ei tegele sellega, et nad börsile ütlevad nende nii-öelda volituste alusel või tellimuste alusel tegutsevad seal need nii-öelda börsil. Aga nüüd, kui juhtub see, et tuleme me kõik nii-öelda vabaturule, siis selgelt hakatakse tegema hinnapakettidega, seal läheb tõenäoliselt mingiks selleks, ja on väga teoreetiline võimalus, et mõni elektrimüüja teeb sellised paketid, et ta tegelikult ei suuda, et müüb need nii-öelda odavamalt ette maha, kui ta tegelikult suudab seda elektrit osta. Kui ma õigesti mäletan, minu meelest Saksamaal juhtus midagi sellist, nagu et üks elektrimüüja läkski pankrotti. Selle koha, mis siis veidi etteruttades, mis siis juhtub tegelikult, et kõigile nendel tarbijatel, tegelikult kodutarbijatel, täpselt on veel väiketarbijatel, need, kellel täna on see seadus ütleb, et 63 amprit või väiksem peakaitse, mis on kõik kodutarbijad ja veel hästi palju hulk väikseid firmasid ka, nendele on selline mõiste nagu universaalteenus, mis tähendab seda, et kui nemad endale elektrimüüja kellegilt ei osta seda elektrit, siis neile peab seda müüma nii-öelda seaduse jõul, neile peab seda müüma see, kes neile selle võrgu koju toob. Et tema peab müüma. Et kuna nad on nii-öelda, nad ise ei pruugi suuta otsustada, siis tema peab neile müüma. Ja siis, kui selline asi juhtub, siis jah, tõenäoliselt tegelikult kohe, et kellegil nende elektrimüüjate, kõigi nende vahetumiste ja sellega kunagi ei juhtu seda, et sul nagu lihtsalt elektrit ei ole, sellepärast, et sul elektrimüüjad, vaid kodutarbija jaoks siis müüb temale see võrguettevõtja, kes temal on, kes temal seda võrku toob. Aga teoreetiliselt jah, see risk on, et neid hinnatakse valesti ja neid ei suudeta siis oma kohustusi täita. Aga ma ei hakka, aga nad kindlasti saavad nagu selles mõttes oma riske vähendada, aga selgelt on tõenäosus, et nad planeerivad oma äri valesti, pakuvad mingid sellised lepingud, mida nad ei suuda hiljem nii-öelda täita. Siin võib juhtuda see, et kas nad nüüd tingimata pankrotti lähevad, lihtsalt nad kuidagi nii-öelda ütlevad, et me ei suuda oma lepingukohustusi täita, kas see tähendab pankrotti või mitte, et kuna seal arveldatud ei ole veel, et need arveldatakse ikkagi üldjuhul nagu tagantjärgi siis küll. Aga mida võivad tekkida mingid prepaid paketid umbes nagu selles mõttes, ma saan aru ka, et kuskil ma lugesin lihtsalt Saksamaa turust, et Saksamaal nagu üksikuid selliseid on olnud, et sa maksad nagu ette mingi rahasumma ära ja siis selle võrra saad sa soodsamalt. Aga reaalsus on see, et ikkagi mis toimub, on nende prognoosimine,
nende koguste prognoosimine ja selle alusel ikkagi see hind seal turul kujuneb ja seda tehakse üks päev ette. Enam-vähem on loomulikult teada see, kuidas sõltuvalt ilmast ja muudest nagu veidi teguritest see nagu veidi pikemas perspektiivis käitub, aga selles mõttes see on küllaltki nii-öelda lahtine. Samamoodi ma korra mainisin, et see link siia Soome on küllaltki nii-öelda piiratud, et siit ei saa, täna on see üks põhjus, miks me kuigi Soomes võib elekter odavam olla, miks me ei saa seda Soome elektrit täielikult odavat ära kasutada või miks ta ei mõjuta meie börsi hinda, on see, et see kogus, mida suudetakse siit läbi müüa, et kuigi ta on odav, see kogus on väike ja seal ei ole seda pakkumist, et aga kui te rohkem maksate, siis me anname teile rohkem, sest puhtalt füüsiliselt sealt juhtmest ei tule rohkem läbi. Et see on nagu selline piirang ja nüüd siis käib selle teise ehitamine, planeerimine või midagi sellist nii-öelda teise kaabli. Ja siis on temal, siis ta jagab selle teie tarbimise kuukoguse ära tundide peale. Ja see, kuidas see jagamine toimub, selle nimi on tüüpkoormusgraafik, mille siis kõik need müüjad peavad selleks, et seal mingid sohki ei tehtakse, kinnitama ära Konkurentsiametise. Mis tähendab siis seda, et see graafik tegelikult väga suure tõenäosusega see kujuneb umbes nii nagu Eesti Energia või siis jaotusvõrk või kuidas iganes seda nagu oma kogemuse pealt ütleb, kuidas Eestis kodutarbijate vahel või kõigil neil, kellel ei ole kaugloetavaid arvestid, kuidas nende vahel see kõikumine nagu see total on. Ehk siis nagu, et see on teada see muster, see on eelmiste, see tuleb ette ära öelda selles mõttes, et seda ei saa tagantjärgi fikseerida, et nüüd me sai, ma ei tea, jaanuarikuu läbi, nüüd me otsustame, et me see jaanuari jagame niimoodi, vaid see peab ette teada olema, mis tähendab, et siis tõenäoliselt eelmiste jaanuarite pealt umbes pannakse, et tõenäoliselt jaanuarikuus see jaotus on niimoodi, et öösel natuke rohkem, päeval natuke vähem ja kuidas see parasjagu siis niimoodi kujuneb. Tegelikult selle pealt, kuidas nad reaalselt mõõtnud on, selle pealt, mis tähendab seda, et iga individuaalse inimese nii-öelda panus või et nii kaua, kui ei ole kaugloetavat arvestit, tegelikult me ei saa ära kasutada seda fakti, et mingil konkreetsel tunnil tegelikult elekter on odavam. Ehk siis siit tuleb see, et nagu tavalise inimese jaoks tegelikult ta otseselt seda börsihinda ikkagi ei saa ja igal juhul seal saab olema mingi nii-öelda paketi hind, sest vastasel juhul ei ole kuidagi võimalik verifitseerida, et kuigi te ütlete, et te tahate osta seda kõige odavamat hinda, et siis te tegelikult ka seda sel hetkel tarbite nagu seda elektrit. Ja siit tuleb teine nii-öelda oluline teema on need kaugloetavad arvestid, kus siis kõigile seadusega on pandud kohustus kõigile võrguettevõtjatele, mis on siis kõige suurem nii-öelda koormus sellele jaotusvõrgule, et aastaks 2017 või 2017 lõpuks, ma isegi ei tea kumba pidi, peavad kõigil meil kodus olema kaugloetavad arvestid, millest siis andmed tunni täpsusega jõuavad meie võrguettevõtja juurde. Et selleks on, et siis me tõenäoliselt loodetavasti see juhtub enamiku jaoks varem, aga kindlasti mitte kõigi jaoks, et 2017 on seadusega see lõpptähtaeg, millal nagu kõik peavad võimelised olema. Ja siis juhtub see, et tegelikult me kõik saame hakata ise nii-öelda paremini valima neid pakette, kus me tõesti ütleme, et me oleme valmis nii-öelda jälgima seda elektri hinda nii täpselt, kui me tahame ja tõesti mingil hetkel oma kõik asjad välja nagu lülitama näiteks. Sest kui praegu võrrelda seda, siin ma oleksin muidugi mingid graafikud võrdleks võtta, aga kui te võrdlete seda tunnipõhist hinda börsilt sellega, mis on siis see lihtsustatud graafik, et öine ja päevane tariif, siis need selles mõttes, see tunnigraafik ei käi samasuguse sammuga, et seal neid erinevusi on tegelikult päris palju. Et see päeva sees need tarbimise piigid on erinevad ja see nagu
on päris palju mõjutatav tegelikult ja siit tekivadki küsimused, et kui see lõpuks nii-öelda reaalsuseks saab, siis me natuke saame ise oma käitumisega rohkem tegelikult seda mõjutada, seda elektri hinda. Kuidas? Palju me suudaksime nagu mõistlikuma elektrikasutusega, targemaid seadmeid kasutades 10 pross, 3 pross mõjutada? Ma nägin hiljuti ühte arvutust, mis oli üldse mitte Eesti põhine, aga mis oli lihtsalt öeldud niimoodi, et seal need vahemikud hakkasid mingist 2-3% ja liikusid mingi kas ta oli 20 juurde ja see oli sellest, et esimesed sammud tulevad juba lihtsalt puhtalt targemast käitumisest, sellest, et ära, ma ei tea, pese pesu keset nagu päeva, tööpäeval või mingid sellised, mis sa saad nagu hästi lihtsalt, niisugused puhtalt nagu loogika pealt otsused ära teha ja seal teises otsas, et see nagu näide oligi toodud niimoodi, et seal teises otsas olid targad nii-öelda seadmed ja kogu nagu see tarkus, et sul on nagu tõesti mingi nagu tarkvara, kes juhendab kas sind ennast või sinu seadmeid isegi nagu kuni selleni välja, et nagu tõesti hästi targalt käituda ja võtta maksimumi sellest nagu kõikumistest, et see võib-olla läheb sinnani nagu selleni. Seal see konkreetne nagu pilt, mida ma vaatasin, seal ei olnud välja toodud, et kas see nüüd oli puhtalt elektri hinnast või sinna oli see võrguteenus juurde toodud. Sest kui me nüüd tuleme korra tagasi, seda on küll natuke rohkem räägitud, aga ma tuletan meelde, et jällegi see nii-öelda raha, mis te maksate täna enamjaolt tõenäoliselt kõik ühele nii-öelda sellest nagu üks osa on see võrguteenus sellest, et teile nagu juhe lihtsalt tuppa toodud, sellest, et see juhe on, keegi muretseb selle pärast, et kui puu peale langeb, see ära koristatakse ja nii edasi, et sealt mahub läbi täpselt nii palju kilovatte või toidab ära teie nii mitme kilovatise seadme, kui te tahate parasjagu, et selle eest te maksate nagu küllaltki suure summa võrreldes selle elektriga. Et minul näiteks seal Eesti Energia on täna nagu jaganud selle kavalalt 3, on seal nagu veel aktsiis ka nagu see 3. osana juures, et mida nagu täiesti eraldi nagu esitatakse, aga põhimõtteliselt see nagu tegelikult seal on juures, aga mina nagu võrdlesin seda võrguteenust ja elektri, minul ta näiteks oli umbes 60-40, et 60 oli vist elekter ja 40 oli, või isegi vist vähem, et kuskil 55 oli see nagu suhe, et nad olid peaaegu võrdsed. Ja mis nüüd selgelt ei muutu, on see võrguteenus osa, vähemalt nagu selle turu avanemisega, sellega midagi ei juhtu. Teie võrguettevõtja jääb samaks, see, kes teile juhtme tõi, see nagu siin ei ole näha, et mingit nii-öelda uut asja tuleb. Kui läbi õhu kuidagi ei õpita elektrit saatma teile, et siis nii kauaks jääb see võrguteenus nagu alles ja ainult mis siis juhtub, ongi see, et need, kes valivad endale kellegi teise elektrimüüja, sellel siis tuleb tegelikult see elektri osa arvest kelleltki teiselt ja mis see summa siis on, see nüüd sõltub hästi palju nagu sellest, mis siis tegelikult turul toimuma hakkab. Ja nüüd võib-olla natukene sellest natuke sinna tehnoloogia poole, et mis siis nagu tegelikult seal taga on selleks, et see turg saaks toimida niimoodi. On see, et kinnitama, seal on mingid hulk reegleid, nagu milline see on, väga suure tõenäosusega seal mingit liiga suurt innovatsiooni ei tule, et kus need hinna nagu erinevad, innovatsioon tuleb seal, kus need erinevad hinnapaketid tõenäoliselt teiste elektrimüüjate juures. Või see võib olla ka nagu täpselt samamoodi, et Eesti Energia tegelikult ühest küljest enamikku meie võrguettevõtjana, Eesti Energia kontsern, täpsemalt jaotusvõrk, ja nende kõrval olev Eesti Energia, kes tahab teile elektrit müüa mingi nagu põnevama paketiga kui see jaotusvõrk, kes teile puhtalt juhtme koju toob, et see võib ka puhtalt sealt see vahe tulla. Aga mõte on selles, et kui see info algselt on võrguettevõtja käes, et kui palju te tarbite, siis kuidagi see peab jõudma teie müüja juurde ja see müüja on niimoodi, et üldjuhul seal on müüjate võite vahetada piltlikult öeldes iga kuu. Kui te veel tihemini tahate, see on veidi keeruliseks tehtud seadustega lihtsalt sellepärast, et seal on kõigi nende bilansside kokkuajamisega, sellega on teatud overhead nagu selle manageerimisega, siis seal on piirangud nagu nende lepingute sõlmimisega, aga põhimõtteliselt iga kuu on täiesti võimalik endal müüjat vahetada, leida uus pakett. Ja kui te seda teete, siis seal on just see, et iga kuu siis see info teie tarbimise kohta peab jõudma erineva müüjani.
ja see on üks keskne põhjus, miks siis Elering, see süsteemi operaator, kellel on pandud kohustus muretseda, et see info jõuaks kõigini võrdselt. Et siin on muidu näiteks see oht, et suuremad tegijad või need, kelle nagu võrk teil kodus on, kasutab seda infot ära nagu enda kasuks ja ei anna seda kuidagi välja, et noh, see on nagu üks põhjus, et miks nagu tahetakse, et oleks sõltumatu nii-öelda operaator seal vahel, kes hoolitseb selle eest, et kõigil on võrdne võimalus seda infot saada. Ja nüüd Elering paneb püsti süsteemi, kelle külge kõik võrguettevõtjad peavad ühinema. Kuskil siin Tallinnas, kus on võrguettevõtja jaotusvõrk, et siis ma lähen mingi kolmanda, näiteks Latvenergo on üks, kes Eesti turul tegutsev müüja on. Lähen nende juurde, siis et ma ei pea ise hakkama välja mõtlema, et kes mu mingid võrguettevõtjad, mis need punktid on, vaid ma saan öelda, et kes ma olen, ennast nii-öelda tuvastada sellele ja siis tegelikult see elektrimüüja saab juba kesksest süsteemist teada, millised võrgupunktid mul on olemas ja selle kaudu tegelikult lihtsalt nii-öelda kätte saada selle info ja edasi ta saab, kui ta minuga lepingu sõlmib, saab seal samamoodi ära registreerida selle fakti, et minuga on elektrileping sõlmitud. See fakt on ka hästi oluline, et minuga elektrileping on sõlmitud just sellepärast, et siis näiteks jaotusvõrk teab, et siis tema ei pea sellel kuul minule elektrit müüma, noh, või sellel perioodil, mis iganes see leping on. Et, ja samamoodi on teiselt poolt see, et ükski teine elektrimüüja samale perioodile ei saa ka nagu tulla, et see sul saab ühele konkreetsele ajaperioodile saab üks müüja korraga olla, et selline keskne süsteem on siis seal Eleringi juures olemas. Arved saadabki välja elektrimüüja elektri eest ja võrguteenuse eest võrguettevõtja. Ehk siis kui me valime erineva nii-öelda elektrimüüja endale kui meie võrguettevõtja, siis me saame 2 arvet, et selle asemel, et täna 1 tuleb, hakkab 2 tulema. Erinevates riikides, nüüd Euroopa riikides, kus see elektriturg on lahti olnud juba mõnda aega, on erinevad trendid selle poole natuke, et nagu nii-öelda tarbija mugavuse huvides oleks tegelikult 1 arve. Lihtsalt on nagu mõtteid nii ühtepidi kui teistpidi, et ühel juhul siis nagu, et võrguettevõtja esitab selle, kuidagi koondab selle info selle müüjate käest ja esitab 1 arve või vastupidi, et siis müüja arveldab ära ka mina isegi kui kunagi juurde siis ma kasutan ka seda sinise mehe juhendit, mismoodi tema selle eest raha kätte saab. Oota, ütle uuesti, sina olid kui mina ostan müüja käest, mina olen seal kuskil punase juhtme küljes. Nii, see oled sina. Ja see müüja, kelle käest mina elektrit ostan, müüb mulle see kulud nad ei pane seda raha kokku tõenäoliselt. Ja nad ei saa mingit kasu sellest selles mõttes, et see võrgu üleval pidamine on pigem nagu toob hulka kohustusi sulle kaela, et nad ei pruugi nagu, või sellele ei puudub mõte. Et pigem ma arvan nendes situatsioonides see avatud turg suunab neid selle poole, et inimestel üksikuna tekib suurem huvi sõlmida otseleping võrguga ja läbi selle siis kellegi konkreetse saada elektriturule ja ise elektrimüüjat valida. See on puhtalt minu isiklik arvamus, et ega see kuidagi ei ole nagu kohustuslik neile. Et nad võivad ka majana osta seda elektrit edasi. Oota, Lätist Soome läks. Kui Lätist Soome, kui ta läheb läbi Eesti, siis teistel rannivad, et ma ei tea, tegelikult see tuli väga laskma. Kas ma saan uuesti kogu selle võimsust? Ma isegi ei tea täpselt, kuidas see transiit käib, see kuidagi toimub, aga see ühtepidi rannitakse täis, teistpidi rannitakse täis, ma saan uuesti kogu võimsust. Mul on tunne, et niisugust asja nagu, et soomlased ostaks Lätist elektrit, see on nagu väga eri case nagu, et pigem ikkagi no seda pigem teevad siis nagu Eesti, siis keegi Eesti operaator, kes siis ühelt poolt ostab Soomest ja teiselt poolt siis müüb Lätti või vastupidi, kuidas iganes pidi su näide oli, et lätlased otse Soomega ei kauple, selles mõttes minu teada vähemalt niimoodi. Kas ma saan nagu üle selle merekaabel nagu mahu müüa? Ei, see on 4 mega ja üle Ei saa, jah. Ja see on ühe tunne, et
ei saa olla, et mõlemas suunas on liikunud, et see on ikka ühes suunas. ma mõtlengi, et ühes suunas ei ole, aga kui on ühelt poolt ostetakse 300 megavatti. No netimist, aga jah, ei tule. Ma tunnistan, et ma ei ole kõige täpsem ekspert selle kohta, aga minu teada niimoodi ei toimu, jah. Et noh, pigem on see, et lätlased otse tegelikult Soomega ei kauple, et kauplevad ikkagi need, kellel on omavaheline ühendus, kus on reaalselt füüsiliselt võimalik nagu üle kanda seda elektrit. Et selleks need lätlased peaksid ostma eraldi nii-öelda seda võrku siin Eestis selleks, et seda tarnida Soome või vastupidi siis, et see teeb selle nagu oluliselt kalligaks. See börs siis iga riigi jaoks on üks börs. Igas riigis on oma börs, aga seal börsil siis nagu see elekter, mis müüakse, võib tulla läbi ühenduste siis ka teistest riikidest, aga igal riigil on nii-öelda enda. Norras on vist veel lausa 2 tükki. Kolmes soonis. Kuidas? Soome ka 3 soonis. Okei, jah, nagu puhtalt nagu geograafiliselt lihtsalt. Nii palju erinev tarbimine, et seal ei saa üldse sama hinda pakkuda. Aga Eestis tuleb üks börs siis, jah. Juba on, mitte ei tule. Võib-olla Ida-Virumaal tekib üks väike börs, kus on teised hinnad. Tuuakse sinised oluga. Ei, no sa saad seda börsi siis kuidagi oma võrgu piires tekitada või midagi, et jah. Võimalik kõige akusid laadida. Aga suur on kogu Eesti selles mõttes? Erki, aita mind välja, kogu Eesti elektritarbimine. Soome kaabel on 4 megavatti, palju see nagu... See 4 megavatti ongi põhimõtteliselt Eesti kogu tarve jaanipäeva öösel. Kõige madalama kõik on lõkke ääres, et midagi ei tarbita. Keegi nõud ei põleta. Siis on 4 megavatti tarbib Eesti. Palju teisel pool piik on jõuluõhtul, ma ei tea midagi. Kas 1,9 teravatti või? Nii suur vahe on. Sinna ikka liigub. See on vist kubaval. Jõululauga on kõigile praegu. Pigem mingi veebruar See on mingi tõenäoliselt. täielikult tipp on, on alla 2 natukene. Aga noh, see on pigem mitte jõulud, sest kui te puhtalt külma neid, siis veebruar on oluliselt külmem kuu, et seal on neid oluliselt rohkem tõenäoliselt. Vabariigi aasta või kõigil on raha. Kui vajaliku tarbimisest selles süsteemis hoidma hakatakse? On see teada? Minu teada, kas oli see äkki 3 aastat või mida. No tegelikult seal nendele teistele müüjatele, potentsiaalsetele müüjatele siis tehakse ainult kättesaadavaks viimased 12 kuud. No ütleme tervik 12 kuud, et see on siis veidi rohkem, et jooksev kuu ka. Aga seal lihtsalt nii-öelda arvepidamise pärast seal on natuke rohkem, aga ma ei mäleta, vist oli 3 aastat see. 5, okei. Et jah. Aga kui lihtne see oleks müüjaks saada? See on nagu mees ja koer OÜ-dele kätte saadav või see on pigem? Seal on ka kindlasti litsents sellel börsil osalemiseks, sellel on kindlasti mingi tasu, sa pead mingi tingimused täitma. Noh, selles mõttes Eestis on nüüd just tekkis üks uus müüja, tõenäoliselt ega sul nagu peale paksu rahakoti väga palju midagi muud ei ole, et ega sa nagu... Põhimõtteliselt jah, sa pead nagu olema kindel, et kui sa teed neid tehinguid nii-öelda seal börsil, et sa suudad selle nii-öelda kinni ka maksta, mis sa nagu ütled, et sa teed need tehingud. Kas Eesti tegelikult väga konkurentsivõimelised vaadata? Oot, sorry, ma ei kuulnud, et kas Eesti tootjad on konkurentsivõimelised vaadata? No tõenäoliselt, siin ma puhtalt spekuleerin, ma ei ole selles mõttes targem kui keegi teie siit või Erki võib-olla näiteks on targem, aga selgelt nagu see, kust Eestis see elekter tuleb, on Soome ja Läti. Soomel on piirid ees või piirangud ees ja Läti kindlasti mingitel hetkedel on Läti elekter odavam, sest neil on hüdroenergia, mis on selgelt odavam. Kui ta on, siis ta on odavam kui põlevkivienergia. Selle puudus on lihtsalt see, et seda alati ei ole. Ja siis on veel kõik need taastuvenergia tootjad, et kuidas? Venemaalt, ma ei tea, kuidas Venemaaga see... osa tuleb sealt ja seal on aktsiisid peale. See on, kuna see on Euroopa Liidu väline, siis see on kuidagi väga eriliselt reguleeritud, et see on nagu niisugune back-up plaan minu teada see Venemaa. Ühel üritusel vist öeldi, et tuuleenergia on Eesti, nagu ütleme, energia mõistes nullenergia, et
see ja võrk peab kogu aeg olema, tarbimine ja tootmine peab kogu aeg nullis olema omavahel. ja no selles mõttes küll. Kiiremini seda liigutada seda tuule selle energia peaks tuulikud võtakse välja tarbimisest. Gaasiturbiinid on need, millega võiks gaasiturbiinid kõige reaktiivsemad, et Eerikson tõigi välja, et need Narva jaamad, et Narva jaamal on 17 tundi ette teda kütma või et hakkaks esimest kilovatti välja. Esimest, aga seda nagu tõsta seda tootmist mingi piiri võrra, seal on nagu oluliselt lihtsam. See on reaktiivsem, jah. Ja, et no ma just mõtlen, et selles mõttes see ikkagi nendel tuulisematel päevadel selgelt, ma arvan, on nii, et selgelt need tuulikumehed suudavad oma pakkumised välja panna ja selle võrra Narva mehed vaatavad, et meil ei ole mõtet seda kütust nii palju ahju ajada. Et see selgelt sõltub sellest ja nüüd, kui tehakse see teine Estlink 2 valmis, kus tuleb Soomest rohkem, siis hakkab selgelt mõjutama ka see. Näiteks Rootsiga on ka plaani kuidagi. Jah, Rootsiga on ka plaani ja läbi Soome tuleb Norra hüdroenergia ka. Jah, et ja hüdroenergia selgelt mõjutab seda. Sorry, aga me peame vist lõpetama või? Aga kohvipausi ajal saab ka nagu edasi küsida. Ja kõik, kes tahavad Eeriku käest, on saan aru ka Erki käest. Ja ma just tahtsin sorry öelda, et Erki Lindepuu on Eesti Energias, ma ei teagi, mis ta ametinimetus on, aga väga tark mees, kes teab ka sellest asjast palju. Et tema kasvab. Just, et kohvipaus on siin ja õllesid siis €1 eest saab paarist. Aga Eerikule tahaks öelda aitäh, et jagasid info meiega.